Jadi mauliate do di Tuhanta pardenggan basa i, i ma liat tingki na dipasuk di hita biasa sadari on. I ma di na marborsir ma i na manjalo pamasumasuon parbogason di ito nami nang dohot raja nami sian bagas joro ni Tuhan i na di bagasan tingki on. Jadi dison ito, nunga tangkas be nangkaning dibege hamu ito dohot laengku, i ma hata ni Tuhanta i. Nuaeng nangkaning na sogot dua dope hamu. Saonari nga sada be hamu, laengku dohot ibotongku na ito. Dison ito, ndang pola godang nian pasahatonku tu ho ito, ndang nian, nga huboto na di rohami ito da. Sai selamat ma di ho ito nang dohot laengku. Sai lam rumah tangga na denggan ma rumah tanggamu tu joloan on, tu ari naeng ro. Gabe rumah tangga sitiruon ma nian, apalagi di jolo ni Tuhanta i. Jadi di ho ito, ho manjalo ito, ito. Nuaeng ito, paboa ma ito pangalahom i itongku hasian. Madao hian au ito sian Jakarta. Jadi nunga mangereng ari na denggan on da ito. Tung songon dia pe haroro nami on ito, las ma roham manjalo i da itongku da. Sai jalo badan dohot tondim ma da itongku. Sai las ma rohamu, sai denggan-denggan ma rumah tanggamu dohot laengkon. Sai donganmu matua ma laengkon da ito da. Jadi di hamu laengku hasian, tangkas nangkin bege hamu na manjalo on itongkon. Itongku hasian do on. Ingkon na malo do hamu lae manganju on. Molo tung pe adong na hurang do i, marsipatangkasan hamu lae. Molo di parrumatanggaon ndang adong na tammat. I do laengku, jadi selamat ma di hamu laengku. Sehat ma dililit andor kabar hamu laengku da. Jadi tarsongon i ma boi pasahat tu laengku dohot ibotongku. Jadi Jadi mauliate ma amang dohot di inang. Alai berengku pe itong. Maksudna inang dohot di inang na marlapatan. Molo asam ni kado i manang ulos na nian ni tong i, tarasam do inang, tarasam. Alai bereng hamu ma kesetiaan ni hamu na martinodohon. Boi tarasam hita. Sadia ma asam ni i. Alai ndang asam na i na tabereng. Maksudna na marlapatan, asa paerathon hubungan ni kekeluargaanta do, apalagi hamu angka na martinodohon. Damang da, dainang da. Unang asam na i bereng hamu. Holong na i ma. Jadi sai anggiat ma las ma roha ni badan dohot tondimu manjalo nangkin songon i. Sai adong ma angka pansarian di hita haduan. I do di angka ari na uli na denggan di tingki na oloanna hamu damang da, dainang da. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate di hita hahipason, boi renta ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan las ni roha. Jadi songon i ma dohononku di masalah, songon i ma borungku, tung pe ma on dalan nami on, tu na denggan, ndang adong inang tarbongkar manang na aha, manang na aha na porlu giot di hamu, tusi ma dainang. Pala on dainang. Sai donganmu gabe ma helangkon, donganmu sarimatua. Marsipaolooloan hamu dainang. Unang adong na hurang lobi hubege hami. Ndang ingkon be, ndang ingkon be. Lam marnasihora hita. Sai roha ma hamu tu joloan na adong, tusi ma. Wih. Ima tutu. Ndang giot, ndang giot tangis be tong las ni roha nama. Mang dia surat ni mau digaris. Au mau surat ni. Ina na itu dia. Coba, tangan. Las ma rohamu damang da, dainang da. Olo tulang, olo tulang. Oke, tauduti ma tulang. Tauduti ma. Mauliate ma nang di Tuhanta saluhutna. Dison ompung ro do hami sian punguan Patogar. I ma na laho manyaksihon pesta pamasumasuonmuna. Sai anggiat ma nian ompung rumah tangga na dibentukmuna saonari, sai anggiat ma rumah tangga na bahagia, rumah tangga sipuluon. Jadi songon on pe silehonlehon nami sian kesatuan i, dohot sian angka saluhut hami na markahanggi, las ma rohamuna da ompung da, sai anggiat ma tuan. Laho hamu tu tano parserahan i, sai anggiat ma didapot hamuna angka pasupasu na sian Tuhan i, sai tambatamba angka pansarianmuna da ompung. Sehat hamu na tinggal, sehat hami na laho berangkat. Songon i ma sian hami, mauliate ma, horas. Manulos na ganjang saur rambu. Di ho inang amang, baen hamu jo son maen. On ulos on pinta nami do tu Amanta na martua Debata. Ganjang ma umurmu, ganjang ma raso, torop maribur ma pomparanmu. Songon i situatua ma. Bona ni pudi ma tu Sitapongan. Tu dia pe hamu laho mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Ima tutu. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma sibahen tua di hamu, huhut ma hamu diparorot. Ima tutu. Sahat ni solu ma sahat ni Tigaras, sahat tu panggabean. Sai sahat ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Sahat ma, langsung ma. Jalo ma musik na tulang. Jalo ma be, di hamu angka. Nomor 200, dua saudara, ide naung ma jo. Gok las ni roha, ide puji-pujian. Gabe. hudokhon selamat berbahagia dalam membentuk rumah tangga ni ito lae. Ba, boha ma na pasadahon dua insan yang bertemu ketika besar. Jadi prinsip on, ego on, tetap do berdalan on. Jadi perlu do ingkon marsitalu roha, unang mambuat ginjang ni roha. Jadi sonari pe ito lae, ro do hami angka bapam dison i ma Siregar, dohot hahadoli nami i ma Nainggolan, laho pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Unang ma bereng sian hargana i, alai bereng ma sian lias roha nami, laho dalan nami mangido tu Tuhan i, asa tibu hamu di liat ni andorna, sai gabe keluarga na berbahagia ma on tu joloan on, gabe keluarga na sitiruon. Songon i ma tu amang parmusik nami, baen ma gondang na tusi. Jadi, pe masuk. Jadi, kata-kata pula, kata puli, tulang. Dapat atau ulos ganjang rambu. Sai giot ma tutu ulos on. Sai giot ma tutu ulos on. Jadi asa songon na tutu ulos on. Ini tutu ulos on, tutu dia. Itu si bere kumaha, tapi si mana perasaan dia. Ima tutu. Jadi, asa isi mena, asa jelas. Bere ma hita mangolu, tong hita keras. Jadi, yang baru kami. Jadi, tulang, dirajai di hulahula nami, asa marbaris songon jaong. Gabe, Bang, gabe. Tuhan na tongtong Raja nami pajombangkon hita di bagasan holong na marsihaholongan. Nunga mansai las situtu roha nami. Tangkas do hubereng hami holong ni rohamuna na marbere i na marpahompu i. Dipasahat hamu do dalan parhiteanmuna mangido pasupasu sian Tuhan marhite ulos na ganjang jala na torop rambu. Na parjolo godang mauliate ma dohonon nami di hamuna hulahula nami Sitompul, tulang Sitompul, bona tulang Simamora, bona ni ari Harianja, tulang rorobot Tambunan, hulahula naposo Ima Manullang manang Siraja Uluan, hulahula naposo Sitorus, hulahula naposo Samosir, raja nami. Ndang lupa hami di podamuna i, somba marhulahula, elek marboru, manat nang mardongan tubu, hata ni natuatua do tong raja nami na pasahaton nami, ndang sundat pudun molo so sangkot hutalia, ndang sundat pasangapon hulahula, nata pe raja nami sibaenon nami na so sadia. Molo tung pe raja nami holan tangan marsomba hami annon ianakhonmuna, ro mandapothon hamuna, uli ma roha ni raja i. Boti ma. Amang pande nami, amang na malo nami, laho borhat ma hami laho manomba raja ni hulahula nami, anggiat marhite somba nami nian jumpangan hami di angka pasupasu ni Tuhan. Baen damang jo amang gondang somba i. Tulangmuna saluhutna, sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Nangkaning di naung manjalo pamasumasuon parbagason, i ma na gabe di pahompu dison. Mauliate ma tutu tu angka ari na naeng ro, sai hatop ma tutu na gabe pahompunami, dohot pahompu baoa dohot pahompu boru tu angka ari na naeng ro di litar daura. Olo, tulang, olo. Jala songon i do na sidohononnami di hamuna anakkonnami saluhutna. Molo hami ndang pola ganjang dohononnami. Molo songon hami sada rohamuna tu angka ari na naeng ro. On dope na gabe bere on na pasahathon anak. Jala on sude do tutu pe on ada. Jala i do las ni rohanami molo tu bere on dohot i nang tu boru on. Jala i do na sidohononnami tu hamuna, di hamu anakkonnami, ala hami ma tutu hulahula di ginjang. Hita do somba-somba hamu na gabe songon i. Ala nang pe songon i. Ala nunga sada las ni rohanami on sian hami hulahula saluhutna. Hami pe las dohononnami do tu hamu. Asa sada hamuna tu angka ari na naeng ro di hamu anakkonnami. Jala i do na sidohonon nami tu hamuna saluhutna. Jala mauliate ma, jala dohonon nami ma. Songon na nidokkon ni situatua. Asa bintang ma na rumiris, tompunna sumorop, i dolok ma Parbatua. Tu joloan ni ari on, tubuan na marsangap ma hamu dohot boru angka na martua. Emma tutu. Jala paduahalionku ma, asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Asa horas ma hamu na tinggal di huta, songon i ma tong na tading pangarantoan. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami annon ulos sitorop rambu i tu hamu, sahat ma hamu saluhutna, horas jala gabean. Emma tutu. Jauh ha. Oh, olo tulang. Na di bagasan rohami do. Mauliate ma raja nami tulang na burju. Ni tulang na burju. Molo dung dipasahat hamu annon, i ma ulos torop rambu, ulos na ganjang tu anggingkon. Pangidoan nami raja nami, hot ma jo hamu di parjongjongmu. Manang tung songon dia pe annon somba nami lam maniukniuk hamu, las ma roha ni badanmu, lumobi nang tondi, i ma jo pangidoan nami. Gabe jala horas. Las ma hami songon anakkon nami dison. Dison ma mulamula, dison ma gondang somba, dison ma gondang mangaliat. Ba ma musik na parsi. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna saluhutna hulahula nami, sian toru sahat tu ginjang, asing ni tintin marangkup. Raja nami, ompung doli, ompung boru, tulang na burju, nantulang, lae. Di parhatopot roha nami, denggan basamuna i. Anggiat ma antong dipaeleng Amanta na martua Debata sipareonna, i ma di na pinasahatmuna hata na uli, hata na denggan tu hami anakkonmu, lumobi dipasahat hamu ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas di hami angka ianakkonmuna on. Ompung doli, tulang na burju. Molo tung songon dia pe dalan nami maniukniuk hamu, las ma roha ni badanmuna, lumobi nang tondimu. Didok na tuatua, ndang sundat pudun sangkot gabe so badia. Ndang sundat uhum ni ianakkon laho tu hulahulana, atik pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Antong raja nami, naeng ro ma hami manopot hamu, bane ma rohamu, amang parmusik nami. Naeng ro ma hami mandapothon hulahula nami, baen ma jo di hami alang-alang dais. Alang-alang dais, alang-alang dairi. Alang-alang dairi. Langsung diam ma, langsung diam ma. Baen ma ito, baen ma ito. Alang-alang dais di kurang kati, alang-alang dairi ro karena bah. Gabe, amang, gabe. di artamuna dohot di denggan rohamuna. Pos do rohangku. Asa marsari roha tu tingki na ro. Pos do rohangku, ulaonku muse. Ulaonku muse. Pos do rohangku pardame sonang tu tingki na ro. Anggo ngolu on parsatongkinan do ate. Jadi ima sidohononku tu hamuna, dos ma rohamu, secara tetap dilaksanakan, diingatkan. Ima sidohononku tu hamuna, mauliate ma di hamuna saluhutna. Di siala ni tu hamuna i, mauliate ma tu hamuna. Ima saluhutna, boti ma. Jadi, aha ma hasahatan ni raja, raja ni Parungsi nami. Tio, tio. Basa rohamuna. Songon goarmi do patuduhononmu tu tingki na naeng ro. Dos rohamuna marsaripeon, sisada tahi, sisada pangkirimon hamuna tu tingki na naeng ro, sai ganjang umur hamuna pahompu. Molo hami sian ompungmu, hata na uli, hata na denggan di sipasahaton nami. Molo songon au ito, mungkin ditanda ho do au, ama simatua ni Simamora di Pekanbaru, halak si Selin. Ama ompungma. Jadi siala ni i ale pangarantoan hamu, nian bodo pe nian godang lianon angka hata na denggan hata na uli rohamu tu bagas nami di Piarung do. Tarlumobi angka ompungmu dison do di Pohan on. Alani i sisada roha sisada pangkiriman ma hamu, tarlumobi ma di hela dison dohot di boru. Sai ditambai Tuhan ma di hamu gogo dohot umur na ganjang asa boi mangajar-ajari angka pahompuhon pinomparmuna on angka tu tingki naeng ro. Jadi molo songon i pe nunga boi tarpatupa hami ulos siganjang rambu, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamuna pahompu nami tingki naeng ro. Molo tung di pangarantoan i pe hamu, sai manumpahi ma Amanta na martua Debata, dilehon di hamu gogo, hahipason, dapot angka pinarsinta ni rohamuna, situbu anak situbu boru ma hamu, na hepeng nasa saur matua. Suang songon i ma di hamuna hahaanggi ni helangkon, hami mandokkon gok las ni roha ma hita tu tingki naeng ro, boi hita pajumpang angka di ulaon na uli, di ulaon angka na denggan, masipasahutan di bagasan dame dohot las ni roha. Mauliate di Tuhan, mauliate ma di punguanta, hupasahat hami tu tulang. Hami dison, naeng pasahat ulos ma hami dohot angka ompung, uduran ni tulang, itu marangkup sude. Molo tung pe songon on, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Di ho berengku dohot di ho boru, ganjang ma tong begeon nami barita gabe, barita horas, tarlumobi ma di parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Asa songon na nidok ni situatua ma dohonon nami: Tubuan laklak ma hamu, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma tong hamu, berengku dohot borungku, donganmuna ma i saur matua. Jadi molo tung pe songon on ulos na naeng sipasahaton nami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Sidok boti ma hami. Amang pande nami. Sonari naeng pasahat ulos ma tutu hami tu boru nami, bere nami, tu pahompu ni angka natuatua nami on. Baen damang ma musik na marmusik. nami. Di ulos na marrabu na boi pasahat hami sian tulangmu dohot rombongan saluhutna. Asa asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dipasahat ma pasupasuna tu hamuna. Asa dohonon ni situatua ma sidohonon nami. Asa bintang ma na rumiris, ombun ma na mardonok didok Purbatua. Di hamu na pahompu nami, situbuhon anak na riris ma hamu, antong dohot boru torop donganmu ma na sahat Purbatua. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Tiurtiur ma antong di hamu didok ni nipi, julujulu ma antong nang pangomoan. Sahat solu, sahat tu bontean. Nga pasahat hami be ulos na ganjang, ulos na marrabu. Di hamuna, tu hamuna pahompu nami, sahat ma antong hamuna horas jala gabean. Mauliate. Las roha nami di holong na binahenmuna i, dipasahat hamuna ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu songon tangiangmuna i pasahat Tuhan tu hami, lumobi tu anggi nami dohot anggi boru nami. Manjangkon ma badan nami, lumobi partondion nami, dipasahat Tuhan ma tutu siganjang umur ma tutu i, jala sitorop pinompar ma i anggi nami on dohot anggi boru nami, jala hatop dililiti andorna tu joloan on, gabe maranak marboru ma tu joloan on. Raja nami, dipasahat hamuna hata na uli, hata na denggan tu hami saluhutna, hami ianakhonmuna, asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa tutu ma inda duhur, tio ma na lote, hata pasu hata gabe na pinasahatmuna tu hami, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Raja nami, hata ni natuatua do na mandokkon, ndang sundat pulung angon sangkot gabe palia, ndang sundat iba marsomba uhum pasahathon tu hulahula, nang pe sibahenon nami na so sadia. Raja nami, molo tung so sadia pe na bahenon nami tu hamuna, tongka na martois, ndang na marholi, tung i dope na boi tarpatupa hami, asa dohonon nami ma tu hamuna, asa bagot na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami na pasahathon somba nami tu hamuna hulahula nami, tu gandana ma di hami anakhonmuna na mangalean. Parmusik nami, asa laho hami marsomba tu hulahula nami sijalo tintin marangkup i, baen ma gondang somba i, asa husomba hami. Gabe amang raja nami. Hulahula nami sijalo tintin marangkup i. Pasahat hami ma tu hulahula nami tulang sijalo Tumara. Bagasan partingkian on dilehon tu hita, tarlumobi ma di ari na tiur tajalo di bagasan sadari on. Anggiat ma tutu saut saluhutna angka pasupasu ni Tuhanta, saut ma i di tongatonga ni parrumatanggaonmuna na baru. Tarlumobi ma tutu suang songon i ma nang di hamuna saluhutna keluarga ni amangboru nami, Raja Siahaan, lae nami dohot angka iboto nami. Hubereng hami do tutu di bagasan partingkian on sada ni rohamuna sian mulai na sogot sahat tu di bagasan tingki on. Asa dohonon nami ma tong songon nidok ni situatua: Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe amangboru nami, ala nunga tangkas hamu hubereng hami marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi raja ni amangboru, laho manogu na marhaha tong bere nami dohot boru nami tu bagas nasida. Boha amangboru, baen hamuna tupa tusi? Gabe tulang. Gabe ma. Jadi di bagasan partingkian on, naeng toguon nami ma ho bere dohot ho boru tu bagasmuna. Jadi molo tung pe songon on ulos panogu na boi tarpasahat hami, manogu na uli ma on di hamu, manogu hagabeon, manogu hasangapon, manogu hamoraon. Jadi asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Marmutik ma ende giringgir, bulungna i ratarata. Sude angka hata pasu, hata na uli naung pinasahat ni hulahula dohot angka na marholong ni roha, Tuhanta ma antong na pasauthon. Emma tutu. Asa harbangan ma inda dalan tu jabu, balatuk ma i dalan tu huta. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu naung pinasahat ni sude hulahula dohot na marholong ni roha, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Alani i amang pande nami, toguon nami ma tutu bere nami dohot boru nami tu bagas nasida. Asa baen hamu ma gondang, sitogu na hundul i ma baen hamu. Dipasupasu ma roha ni Tuhan antong, dipasupasu ma parrumahtanggomuna na baru. Jadi di bagasan tingki on, on ma aek sitiotio. Asa tio ma mual tabuanmuna tu joloan ni ari on. Tio ma angka pasupasu bereonmuna tu joloan ni ari on, bere da. Nang suang songon i nang di borungku da. Asa pir ma pongki pahuruan parsaoran. Pir ma tondim bere, pir ma tondim boru. Lujuluju ma nang angka pangomoan. Horas, horas, horas. Jalan ma. Boleh toh? Hutinggalhon angka dongandongangki, hutinggalhon nang damang dainang i. Huihuthon ho ito, manang tu dia pe ho laho, denggan ma holong i au ito. Hasian. Ho nama donganku mengkel da ito. Ho nama donganku tangis hasian. Hupasahat